La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila telah sampai ajal manusia, nyawöng teuh atau umu teuh, Allah Taala han geupak awai meusaboh detik pula, Allah han geupak akhé meusiminét. Bila ka troh catah, ka troh watée, Allah memerintahkan kepada tiga malaikat. Yang pertama malaikat maut, kedua malik rahmat, ketiga malik azab. Wahai para malaikatku, turunlah kalian ke desa Boroh. Untuk apa, ya Allah? Karena si pulan sudah sampai waktunya. Treun lhée droe malaikat bak geutanyoe. Deungoe beupah teuk, meunyoe seulamat iman, uroe raya. Deungoe beuôk sakét geutarek nyawöng. Ka. Ubena maté mak geubi sabab. Tajak bak jalan, ipok lé moto, idlung lé honda, nom lam laôt, ikab lé rimueng, rhek ceumbak kayée, itu semuanya sebab. Teuma ladôm na cit lôn tuan deungoe Teungku ipeugah lé gob. Seubab ureuëng meuninggai, seubab geutran-tran geunteuk. Teuga that geutran habéh umu geuh. Pernah lôn deungoe lom Teungku sidroe ureuëng meuninggai seubab geutran ék. Meuninggai geuh lam WC. Teuingat pakriban meuninggai geuh teungoh geutrok ék. Sang iteubiet ék ubé ranté kapai lah. Meuninggai geuh seubab cit. Tapi bak uroe nyoe, nyang paleng ringan geutanyoe deungoe seubab deungoe beupah mak sakét di ateueh tika. Tuboh ka na dak, hana lé beurdaya. Lhée droe malaikat ka geuduek bak geutanyoe. Malik mawöt geuduek bak ulée, rahmat rot uneuen, azab rot wie. Nyang keujeuet mak bila sidroe ureuëng suami geutanyoe atau peurumoh geutanyoe hai Teungku, meunyoe nyawöng teungoh geusuet, nyan bak watée nyan hai mak hai ayah, cok laju Quran beuet Yasin. Watée tabeuet bak watée ureuëng seukreuet mawöt, nyan beurayeuk tameusu. Keupeue? Mangat jiôh Iblih laknatillah bék goda iman teuh. Tapi bila sidroe ureuëng ka meuninggai mak, nyawöng ka lheueh geusuet, nyan peureute ureuëng beuet bak ureuëng nyang teungoh seukreuet mawöt atau ureuëng nyang ka meuninggai, nyan suara payah peubuet. Meunyoe ka meuninggai mak, nyan ureuëng beuet-beuet payah peubuet su. Keupeue Teungku tapeubuet su? Suara geutanyoe nyang tabeuet bak manyét han ék lé deungoe. Jangankan suara Yasin nyang geutanyoe beuet, aneuk miet mo i luwa, aneuk miet grôp-grôp i luwa, kontak su lam tuboh manyét. Maka bila na tasayang meunoe cara tabeuet, bila nyawöng ka leupah geusuet. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Niet pahala beutrok keu manyét. Malam nyoe hana lé meunan deungoe. Meunyoe meuninggai suami geuh, sambilang geumo bak geulinyueng geukru. Yasin wal Qur'anil Hakim. Cit ka kupeugah han kubijak keunan klo neuh. Ka maté neuh. Manyét bak watée nyan ipeugah haba mak, kiban ipeugah haba lé manyét. Wahai peurumoh lôn, wahai aneuk lôn, bék rayeuk that tameusu di sampéng lôn neuk, lôn baleueh sakét that saat nyoe geusuet nyawöng lé malaikat mawöt. Bila gata tasayang keu lôn bak uroe nyoe, hai aneuk, suara gata tapeubuet. Cuma geutanyoe nyang udeb han deuh lé tadeungoe suara manyét. Ubena lam batat kayée batée leumo binatang deuh jideungoe suara manyét, bak watée nyan jipeugah haba bak ureuëng nyang udeb. Nyang keujeuet meunyoe na tasayang, peubuet su bak watée ureuëng ka abéh nyawöng geutarek. Meunyoe teungoh geuseukreuet, nyan beurayeuk tabaca, supaya Iblih jiôh. Ladôm saboh seubahagian teuk meunoe Teungku. Na seubahagian teuk ureuëng inong meunoe cara geujak. Geujak bak ureuëng meuninggai, keubeutulan syedara geuh meuninggai. Geukalon famili ureuëng rumoh nyan ka abéh mumo-mo sambilan beuet Yasin. Keubeutulan ureuëng inong nyoe hana geutuoh mo. Cit hantom geumo. Kiban cara ka tajak gob imo, tanyoe hana tuoh mo. Geupura-pura mo ngat saban. Kiban cara geucok ié babah crab geuceulet ngat meuhi na rot ié mata. Geubeuet cit Yasin kon bak Quran. Pak cit geuhafai karena keubeutulan ka jeuet geuhafai, geuhafai Yasin. Sambilan geuhafai Yasin mak geupura-pura mo dan geungieng ateueh gob mo sambilan geuhafai. Yasin wal Qur'anil Hakim. Geungieng lé sagoe jih. Mai di raya goe mo. Innaka laminal mursalin. Geungieng lé keudeh. Idéh pih raya imok nyoe bèk talu droe ku. Ala siratim mustaqim. Teungoh geungieng-ngieng ateueh gob mo gobnyan geuhafai Yasin, meusilap teuk. Igrob ho laén. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyan hana geuteupeue droe ka rôh Fatihah, mak. Pajan geuteupeue droe geuh ka rôh Fatihah, Teungku, watèe geubaca amin. Taipap leumo ka rôh Fatihah tu. Baru geuteupeue droe geuh ka rôh Fatihah. Nyan saboh model. Tapi alhamdulillah, mak, geutanyoe bandum. Nyang bak watèe manyét teungoh geuseukreuet mawöt, beuet Yasin nyang rayeuk, tapi bila ka abéh umu, tapeubuet lah suara teuh, supaya manyét bèk lé rasa sakét. Hadirin yang berbahagia, Malek Mawöt mak geuduek bak ulèe deungon beupah, Teungku. Geumat nyawöng teuh bak ubeun-ubeun. Peue geukheun inoe gampông nyoe? Pupuk geukheun inoe. Saban lagèe baja lam umong. Geumat nyawöng bak ubeun-ubeun seureuta geukheun lé Malek Mawöt. Deungoe beupah mak. Geumat nyawöng bak ubeun-ubeun teuh peue geukheun nyawöng teubiet bak uroe nyoe. Crap geutarek. Watèe nyawöng ka trok bak tu'ôt mak, han tem lé teubiet luwa badan, pakon teumakot seksa Allah lam kubu dan lam apui neuraka. Nyawöng bak watèe nyan Teungku itamong bak sot lam gaki. Crap ka itamong bak sot lam gaki teuh. Maka nyang geukheun sakét tarek nyawöng nyan keuh inan. Dua droe malaikat bunoe mak, wie ngon uneuen, Malek Rahmat ngon Malek Azab. Ka geuduek wie uneuen bila hana geuteugon tuboh teuh. Bila hana geumat tuboh teuh, watèe geurintak nyawöng. Ipupo tuboh teuh lagèe manok lheueh takoh takue. Pakon manok ipupo mak? Kareuna hana soe mat. Meunyoe manusia hana geumat watèe geutarek nyawöng, sibok ureueng gampông. Pakon sibok Teungku, tayue dong i Paru lhèe droe. U Lancok lhèe droe. U Lôn Putu lhèe droe. Geutarek nyawöng inoe Poroh. Crap geutarek. Geuhapé lé ureueng idéh. Pak Geuchik manyét ho Paru ka. Ipupo tuboh teuh. Pakon hana geumat. Tapi alhamdulillah geumat geuteugon. Bèk meuri meupangrôp. Walaupun geuteugon teutap sakét. Nyawöng bak watèe nyan teutap han tem teubiet. Sehingga saboh saát leumoh hék. Watèe ka hék hai mak hai Teungku, nyawöng trok bak tu'ôt geupiôh. Geutarek lé lom, trok bak dada geupiôh. Geutarek lom, trok bak takue geupiôh. Lhèe geupiôh watèe geutarek nyawöng. Keupeue geupiôh bak takue? Nyan keuseumpatan umat Muhammad untuk geuucap dua kalimah syahadah. Sibarang kasoe teumeung kheun kalam nyan, akhé kalam, dakhalal jannah tanpa hisab. Tamong syeuruga hana lé geutanyong sapeue. Teuma bak watèe nyan mak Teungku beuhati-hati. Pat Teungku hati-hati? Iblih bak watèe nyan mak dipeugöt saboh proklamasi, peungumuman bak aneuk buah Iblih. Wahai aneuk murit lôn Iblih, kumpulkan kalian pada hari ini, datang ke rumah si Pulan, karena si Pulan sudah sampai nyawanya di tenggorokan. Goda mereka supaya imannya tidak selamat. Beudôh Iblih mak 70 ribèe boh saf. Ho ka neumak nan turi Iblih. Iblih nan turi. Ya Allah, Iblih hana geuturi. Padahai sapat ngon Iblih, tinggai Iblih hana geuturi. Iblih trok 70 ribèe boh saf watèe nyawöng ka toe bak takue. Iblih mak nyang menyerupai manusia, ipeurupa mak teuh, ipeurupa gurèe teuh, ipeurupa aneuk teuh. Cukôp hi. Deuh takalon. Tapike mak tamong lam rumoh, padahai Iblih diba saboh glah ie. Watèe ba saboh glah ie geutanyoe grah ngon deuk, deuh takalon bak jaroe Iblih nyan ie, tapike mak teuh tamong, rot takheun bak Iblih nyan, "Mak, neubi mak dua neuk ie meuneuk cit bak uroe nyoe mak grah that-that lôn." Iblih jijaweueb Teungku, "Wahai aneuk, barô jeuet kubi ie nyoe keu gata deungon saboh syarat. Meunyoe takheun syarat nyoe, gata seulamat iman." Peue teuma syarat jih mak? Ucapkan lé gata uroe nyoe, hai aneuk lôn, Isa aneuk Allah. Meunyoe nyan takheun neuk gata gadôh daripada sakét haru-hara, sakét tarek nyawöng. Keubeutulan hai mak, hai Teungku, bak watèe nyan ragu teuh. Peue keu jeuet ragu? Kareuna iman leupeh, kareuna ibadah hana, ileumèe Cit leubeh-leubeh that ragu teuh. Peue beutôi Isa Aneuëk Allah nyang peugah lé mak lôn nyan atawa kon? Beutôi atawa kon? Nyan teungoh ragu-ragu teuh, Malik Mawöt hana geupreh lé nyawöng bak takue. Crab geutarek, meuninggai teuh hai mak seubab ragu nyan, maté kafé. Nauzubillahi min zalik. Nyang keujeuet bak hati-hati mak. Ho ka neuh. Ka teungeut ya. Na peureulée mak beujiôh Iblih bak watée nyan? Peureulée? Dua peukara cara tulak Iblih. Deungoe beupah. Peurtama, bila nyawöng ka toe bak takue, meunyoe na aneuëk dua lhée aneuëk nyang saleh, item beuet Quran Yasin atau peurumoh teuh nyang mulia dicok Yasin dibeuet atau saudara nyang gét até dibaca Yasin ibeuet. Nyan Iblih 70 ribée boh sah i luwa rumoh teudong, han leupah tamong u dalam, kareuna na ureuëng beuet. Alhamdulillah, ureuëng-ureuëng nyang na soe beuet, insya Allah akan jiôh Iblih. Nyan cara peurtama tulak Iblih. Keudua, bila geutanyoe nyawöng ka toe bak takue, meunyoe iman teubai, ibadah kuat, iéleumé na, nyan Iblih watée trok nyang ipeurupa lagée mak geutanyoe hai mak. Deuh takalon kon lé rupa mak teuh, soe cit rupa, ka geupeubalek rupa lé Allah lagée rupa asée dan bui. Geutak hi mak asée, Iblih nyan, inallah barô taturi kon mak teuh. Padahai nyan Iblih. Soe kalon iman dan iéleumé bak watée nyan. Meunyoe na iman dan iéleumé, insya Allah jiôh daripada godaan Iblih, harôh tapatéh. Ho ka neuh mak. Meunyoe iman seulamat bak watée Iblih digoda, nyan adalah geukheun uroe raya. Hadirin yang berbahagia, nyawöng ka abéh geutarek, seulamat iman atawa hana seulamat, nyang teupeue hak mutlak Allah Taala. Tinggai tuboh mak ka teulinteung kaku di ateueh tika. Tuboh teuh hana lé beudaya. Barô geupeumanoe, geupeukafan, geuseumbayang. Troh lam kubu geuba trok keudeh. Óh ban trok lam kubu, nyang geukheun uroe raya nyang keulhée adalah al-mu'minuna la azaba fi qabrihi. Ureuëng-ureuëng mukmin nyang hana geusiksa di dalam kubu, itulah nyang geukheun uroe raya. Nyang keujeuet mak lam kubu macam-macam azeueb. Deungoe azeueb kubu lom. Ha, deungoe beupah. Watée ka geupasoe lam tanoh, bram tanoh u ateueh, geupula bak kayée sikrak, bak gaki sikrak, bak ulée geugleng keu kayée dua krek tanda. Keumudian beudôh teungku i ateueh, beudôh masyarakat, aneuëk teuh mak dibeudôh dibeurangkat ijak woe. Geukeubah sidroe teuh lam tanoh, lam ié taéh. Teuka dua malaikat nyang beunama Mungkar dan, peue geujak tanyong? Saboh peutanyaan nyang sangat dahsyat. Kiban geutanyong mak, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Keumbali haba geutanyoe bunoe, meunyoe maté teuh lam iman, meunyoe maté teuh lam taubat, meunyoe maté teuh hana meudosa talop lam tanoh. Watée malaikat tanyong, "Man rabbuka?" Tabalek tanyong bak malaikat nyan. Kiban tabalek tanyong mak, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Tabeudôh tacunggok lam tanoh tabalek tanyong. Droeneuh soe, peue pareksa gob? Ya Allah, keudeh lé. Teungoh gob, teungoh ya pugoe. Teukeujot malaikat, sehingga Mungkar dan Nakir geutanyong, "Nakir, awak pane nyoe? Peue keuchik tanyong-tanyong beungoh nyoe, uroe nyoe?" Geuseuôt lé Nakir, "Awak leumptu sang." Nyan awak leumptu teuma, bak Allah leubeh pasti tatanyong nyak. Beudôh malaikat geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ya Rabb, Droeneuh ya Allah nyang Maha Meungeutahui, hamba Droeneuh ya Allah lôn pareksa lam tanoh, itanyong kamoe soe, meujuta manyét ka lheueh kamoe pareksa lam kubu hantom peureunah itanyong kamoe, laén that-that lagoe hamba nyan. Pat tinggai ya Allah, desa tah, gampông tah?" Barô geujaweueb lé Allah, "Ah, Mungkar, Nakir, na peureulée taturi keu hamba lôn nyan, peureulée that-that ya Allah. Pat tinggai ya Allah gampông tah?" Barô geujaweueb lé Allah, "Mungkar, Nakir, nyan hamba lôn." "Pat tinggai ya Allah?" "Hamba lôn." "Pat tinggai?" "Poroh udeueng." Geutanyong lé malaikat, "Pat ya Allah poroh udeueng?" "Ai sampéng paru pah na geuteupah." "Oh, ka lôn teupat ya Allah." Barô geuakui lé malaikat nyan ban ukoran. Sehingga lôn geutanyong lom teungku, "Ya Allah, peue keuleubehan awak desa Poroh Udeueng sampai-sampai tanyong kamoe lam kubu? Padahai laén hantom pernah tanyong nyan, laén that sidroe hamba nyan. Peue keuleubehan ya Allah, peue na diibadat buleuen suci Ramadan?" Baru geujaweueb lé Allah, "Meunoe Mungkar dan Nakir, nyan hamba lôn awak desya Poroh Udeueng, ukuran ibadat hana bandeng ngon gob. Tanoh gob. Ukuran ibadat awak desya Poroh Udeueng beutateupeue lé gata, hai malaikat. Payah hai bak mi sabe leupah uji." Na payah hai bak mi tunggu na. Nah, ya Allah. Alhamdulillah geupujoe mak lé Allah, malaikat nyan awak Poroh Udeueng, awak hamba lôn nyang rhot ie mata lam buleuen suci Ramadan. Ilakée amphon ditobat, bék lé gisa. Hana lé geubalek teungku malaikat lam kubu. Alhamdulillah, leupah daripada siksa kubu. Itulah yang dikatakan hakikat uroe raya. Ka mak. Watée ka taéh lam kubu mak hana lé siksa. Beubai lé lôn tuan tanyong, na meuhi rudok kah? Hana. Neumeudoa mak bri toe ujeuen biôh, mangat tamong lam rukueng lôn, kamoe jih, jih rukueng. Para hadirin kaum muslimin yang that mulia, bak watée malaikat hana lé geubalek mak lam kubu, bak watée nyan kon lé lam tanoh taéh, pat cit teungku taéh kubu geubalek sibagoe istana lé Allah. Teungoh taéh lam tanoh, blak geubalek kubu ka jeuet istana, geupeuhu lampu rata sagoe lé Allah, geupeuhah jeundela diteuntang ulée mangat jipot bée angén syeuruga. Ipo angén syeuruga mak lam kubu. Angén dipo leupie mangat dirui kareuna na angén. Meunyoe roh maté teuh mak hana meudosa, lam tobat talop lam tanoh. Alhamdulillah, meunan balasan Allah. Ho ka neumak lôn tuan tanyong bacut. Geupeugah lam kitab, lam kubu na TV, na peureulée nonton. Na mak. Bék ya neuh han saban ngon TV donya, beda. Na TV lam kubu geupeugah lam kitab, na peureulée nonton. Peureulée mak. Bloe. Oh, buka. Kiban TV lam kubu. Deungoe beupah TV lam kubu. Teungoh taéh ateueh ranjang nyang sangat mewah mak, geupeuleueh u donya lé Allah meulalui dinding kubu, nyan lah TV. Itulah yang dikatakan TV. Peue leumah bak dinding nyan mak? RCTI biasa galak nonton nyan. Peue leumah bak RCTI? I donya aneuk teuh bak RCTI leumah. Teungoh baca Yasin, jimeudoa, ikirém pahala keu geutanyoe lam kubu, teungoh takalon lam kubu. Teungoh mangat takalon aneuk teuh, geuteugon ho laén lé malaikat, crak, ka iteubiet TPI. Nyang keujeuet lam kubu kon saboh siaran hai mak, trok bak Metro na. Kemudian kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang that mulia. Teungoh takalon RCTI, geupeubalek bak TPI. Peue leumah bak TPI hai mak? Saudara teuh donya maken kaya, tapi kaya jih alhamdulillah, watée meuseudeukah ingat pahala keu geutanyoe, deuh takalon bak dinding kubu takalon saudara meuseudeukah. Teungoh takalon mak bak TPI geupeubalek lom lé Allah. Crab geuteugon ka iteubiet SCTV. Biasa geutanyoe nonton SCTV lam donya mak, cit filem Fitri ngon Farel. Laén hana teupeue nonton. Teungoh tanonton-nonton filem nyan geupeubalek gamba lé Allah, ka lheueh gamba filem nyan. Baru teukeujot teuh ban takalon bak SCTV. Peue leumah mak? Ya Allah, lakoe lôn ka na inong muda goe. Pajan geumeukawen, ya Allah, baru lhèe uroe lôn meuninggai, bri ka saba lé siat. Awai tham kawen. Deuh takalon suami teuh bersanding bahu ngon dara baru laén, atau peurumoh geutanyoe bersanding bahu dengan linto baru nyang laén. Nyang meunyoe maté lam iman, lam ibadah, hana meudosa talop lam tanoh. Tapi bila maté teuh hai mak, lam keuadaan noda-noda dosa. Meunan meuninggai mak, blom lam tanoh, bram tanoh u ateueh, jaroe teuh hai teungku trok lam tanoh kon teutab. Meugeue-geue ban saboh nyan, tageue lé droe uneuen, kon lé bintéh rumoh ka tanoh. Tageue lé droe wie, kon lé peurumoh teuh ka tanoh. Takalon lé uyueb, tageue uyueb, kon lé kaso spring bed ka tanoh lam ie taéh. Roh tageue u ateueh, kon lé supré nyang tatiek ka kafan, papeuen geulinteung siôn u ateueh teuh. Teungoh taraba-raba kuburan geutanyoe maséng-maséng, crab, dipeutoe, dipeurab, dipeutoe, dipeurab, meunan toe ngon tuboh icupet, tam icupet, thap thuep khap khuep, anco tuboh, teuleueng patah-patah, pruet teumeuruah, utak-utak teuipo, iceupet lé kubu, meunyoe keunong seksa bak Allah. Maka meunyoe na seksa lam kubu, gohlom geukheun uroe raya. Hadirin nyang berbahagia, lôn tuan tanyong mak. Na peureulée mak bék geuseksa lé Allah lam kubu dan lam apui neuraka? Peureulée? Peulihara mantong limong peukara, hana payah le mak, seulama udeb tok limong peukara mantong neupeulihara. Lôn peugah teungku limong peukara nyoe bak uroe nyoe. Nyang peurtama tapeulihara seulama udeb lam donya adalah peuliharalah seumbahyang di dalam seumbahyang. Keunoe neungieng ateueh lôn bak uroe nyoe, lôn praktek seumbahyang bacut supaya sah seumbahyang, mangat aman lam kubu hana geubri seksa. Keunoe neungieng mandum mak. Dua teulapak tangan mak digeuliyueng watée tatakbir. Jaroe teuh ban 12 teulapak tangan bék teuhah. Meunyoe teuhah, hana adab ngon Allah, sah taseumbahyang, tapi kureueng sopan. Teuma ladôm ureueng agam watée tangieng, ukoran teuhah jaroe teupok geuliyueng goe sampéng. Na nyang aneh lom cara takbir, kon hanjeuet, kureueng sopan. Peureuséh lagée ureueng tampa gob. Saban geudong. Allah. Nyan na kupiah goe sampai lam umong payah tacok. Na nyang aneh lom hai mak watée takalon. Peureuséh lagée ureueng jih eungkot. Sab geudong. Peureuséh ureueng meujeue. Allahu Akbar. Lagée-lagée na leuheun geuh ikeue. Nyang muda-muda nyan hana adab, sah, kureueng sopan. Nyang keunoe nyang sopan. Allahu Akbar. Di dalam takbir mak na taniet. Pakriban taniet, ulôn seumayang peureulée Maghrib bar habéh. Oh nan sikureueng-kureueng niet, kana kasad, ta'rad dan ta'in. Kasah, nyan na takeu imum, tamah makmum sagai rot likot bacut, makmuman. Tapi, niet seumayang mak harôh bak tadong. Niet seumayang lam takbir, hanjeuet niet rumoh. Meunyoe taniet rumoh, tajak bak meunasah tatakbir sagai, nyan han sah meunurot Imam Syafi'i. Beda ngon niet fitrah. Niet fitrah jeuet niet rumoh. Sambilan taba trok keunoe. Hana lé taniet tajak boh ju fitrah, sah. Beda ngon seumayang. Alian beda lam niet seumayang mak teungku deungon niet nikah. Deungon beupah nyoe lôn peugah nikah bacut, kiban cara niet nikah. Nyoe khusus keu pemuda kadang na reuncana nikah. Deungon beupah pemuda, hai ureueng tuha deungoe cit kadang na peureulée tamah. Kiban cara teungku, peurtama niet lam até, keudua kabul deungon lidah, deungon beupah. Syedara Pulan bin Puleun, lôn peunikah keu gata Pulan bin Puleun deungon jeulamé 10 manyam méuh tunai. Linto barô na geuniet untuk geuteurimong dan beuna geukabul deungon lidah geuteurimong. Ulôn teurimong nikah Pulan bin Puleun keu ulôn deungon jeulamé 10 manyam méuh tunai, ka sah nikah. Meunyoe na geuniet, na geuteurimong ngon lidah. Tapi bila linto barô geuniet saja-saja lam até geuteurimong hana, nyan han sah. Cuntoh, Syedara Pulan bin Puleun, lôn peunikah keu gata Pulan bin Puleun deungon jeulamé 10 manyam méuh tunai. Linto barô hai jeuet jaweueb. Pakon teungku, ya ku ureueng. Watée kalon ureueng lam masjid, ureueng mandum hai jeuet jaweueb. Nyang keujeuet jameun nyoe mak na ureueng ya ku ureueng. Na tam peunah neukalon teungku ureueng ya ku ureueng? Lewat sidroe ureueng bak jalan, geukheun bak gob, "Woi, kawan, ureueng!" Teumakot geuh keu ureueng, han geujeuet jaweueb lé nikah kareuna ramé that ureueng. Lam até geuteurimong nikah han sah, meunyoe hana geuniet, meunyoe hana geuteurimong ngon lidah. Maka bak linto barô dua peukara, niet serta kabul. Keumudian lôn tuan lakée meu'ah, bila geutanyoe ayah, geutanyoe wali nikah, tameuneuk peunikah aneuk dara teuh, nyan beuhati-hati wali nikah. Pat teungku hati-hati, di ureueng peunikah abéh geupeulafaz ijab, bék geusambong lé deungon kalimat-kalimat nyang laén, han sah nikah. Cuntoh, awai na sidroe ureueng mak, nyoe ceurita biet-biet, kon ceurita rekayasa, kon atat peuna-peuna bak uroe nyoe, cit keunyataan. Sidroe ureueng Aceh na aneuk dara lhée geuh, geumeuneuk peunikah salah sidroe. Keubeutulan ureueng Aceh nyoe mak ka lazat mangat bak lidah, kayém lazem, ka jeuet keu saboh karakter keubiasaan. Ateueh nama geupeugah haba, geukoh haba geuh, nyan ban. Asai ka geupeugah haba, nyan ban. Rupanya nyan ban nyan han ék lé geuubah mak, ka mangat. Geupeunikah dak aneuk geuh. Saudara Pulan bin Pulan, lôn peunikah keu gata Pulan bin Pulan deungon jeulamé 10 manyam méuh tunai nyan ban. Pakon geukheun nyan ban? Karena ka biasa bak lidah. Diprotes lé saksi dua droe nyang duek sampéng. Ikheun lé saksi, "Teungku, hana sah nikah tanyoe." Pakon? Ubé na ka teungku peunikah hantom kalon geukheun nyan ban. Pane droeneuh? Geujaweueb 'oh lheueh droe, "Meunoe saksi. Nyan ban nyan kon ata kupeuko-peuko saksi. Peue cit, lôn ka biasa bak lidah, até kupeugah haba nyan ujong. Man paki ka iteubiet inoe. Man peue han sah? Leubeh han sah bai, keupeue neujak tamah-tamah panyang keudeh malon bak neukheun. Ci ulang balek lé." Geukheun 'oh lheueh droe, "Man meunyoe roh lôn kheun lom teuk paki, karena ka biasa lôn." Ijaweueb lé saksi, "Bèk lé neukheun." Beudeungoe-deungoe beuh. Ha, geupulang lom. Teungoh geupulang nyan, i saksi dua droe hana rab até. Isah lé salah sidroe saksi, "Saksi, taduek likot gobnyan sidroe ka jeuet." "Keupeue?" "Nyan pasti geukheun lom teuk. Sabab ka biasa." "Man keupeue taduek likot gobnyan?" "Meunyoe roh geukheun teuk lom, neutôb babah rot likot." Oh, cocok. Beudôh saksi duek likot gobnyan sidroe. Hana geungieng-ngieng u likot ka na ureueng. Lagèe droe geupeunikah laju. Saudara Pulan bin Pulan, lôn peunikah keu gata Pulan bin Pulan deungon jeulamé 10 manyam méuh tunai nyan. Meunan geukheun nyan ban, itugom babah rot ureueng lam likot. Hai teubiet lé nyan ban lam pruet bak sailong. Nyang peureulèe peugah peue bak beungoh nyoe, nyan ban. Memang kalimat nyan ban nyan han meudosa takheun, tapi bèk tapeukayém saboh saah akai teubiet lagèe ceurita tanyoe. Apalagi jameun nyoe hai mak hai teungku ureueng Aceh. Kana bak babah ureueng Aceh jameun nyoe, kata-kata nyang jahé, kata-kata nyang hana göt. Ateueh nama tatem peugah haba, geusambong haba geutanyoe, peue geusambong? Pap leumo. Asai ka geudeungoe haba geutanyoe, phon ilèe geujaweueb, "Pap leumo." Kadang-kadang ureueng tapeugah, "Bang, eunteuk malam na khanduri di rumoh lôn, jak beuh." "Pap leumo," cit. Tapeugah lom, "Bang, Teungku Meunasah nyang seumeubeuet di gampông tanyoe ka meuninggai, ka geuwoe bak Allah." "Pap leumo ka geuwoe bak Allah." Pajan? Nyang pap leumo teutap. Pakon ka biasa bak lidah, maka bèk peukayém. Buka woe bak pokok dasar geutanyoe bunoe. Niet nikah, niet fitrah, niet seumayang beda. Keunoe lam nanggroe macut teuk. Allahu Akbar. Ho ka neumak, watèe neutakbir na tom peureunah ragu niet lam até? Na. Ka meuninggai nyoe. Na tom peureunah ragu? Deungoe beupah keuneuk peugah. Takbir kali peurtama bila ragu, nyan ragu droe teuh. Lam kitab Ianah meunan geupeugah. Takbir laju keu kali keudua. Allahu Akbar. Ragu mantong, soe peuragu Iblih lam até. Ulang lom lagi, kali keulhèe laju. Allahu Akbar. Mantong cit peuragu lé Iblih kali keulhèe, nyan han geubi lé patéh. Peuet mata, baca laju Fatihah. Allah ka geuteupeue tanyoe neuk seumayang. Bèk lé peubimbang droe bak godaan Iblih. Iblih jimita saboh cara ngon teupeurangkap geutanyoe ngon jeuet ngon singoh lam neuraka Jahanam, nyan tujuan Iblih. Maka éh lhèe goe meunyoe mantong ragu teungku ka seb. Hana peue that peuturot. Teuma nyang hireuen lôn tuan meunoe mak. Meunyoe geuniet geutakbi hana abéh, meunyoe na ureueng sidroe rot keu meutuléh bajèe, abéh geubaca. Sambilang geutakbir. Allah, cèt tembok, bar habéh. Nyang cèt tembok habéh, niet pakon habéh, nyang keu nyan Iblih. Nyang keu jeuet hati-hatilah, bèk sampai roh bak godaan Iblih. Ka mak, ka beureh takbir. Boh sigoe atau dua atau lhèe, bèk lé patéh. Allahu Akbar. Bacalah Fatihah dengan sempurna, supaya aman lam kubu. Bèk na geubri siksa lé Allah. Ka, kemudian pulang teungku, rukuk. Allahu Akbar. Watèe tarukuk mak teungku, bèk meujeuet. Meunyoe meujeuet rukuk, geukira dua boh rukun bateue seumayang. Kiban jih teungku harus teutap jih. Na muphom teungku meujeuet? Muphom mak? Ha, keunoe nyang praktek. Allahu Akbar. Dua boh. Dua boh rukuk bateue seumayang. Maka bèk meujeuet, harus teutap. Baru geukira ureueng peulihara rukuk, amanlah lam kubu hana siksa. Nyang teurakhir, tasingkat-singkat karena watèe ka tilat. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Thayyibah. Barô sah. Meunyoe tabaca thayyibah, gohlom geukira tanyoe peulihara seumayang lam seumayang. Karena ya nyan udeb harus tabaca thayyibah. Na tapeulihara lagée nyan mak seulama udeb, aman daripada siksa kubu. Hadirin yang berbahagia, itu yang pertama. Deungoe mantong. Keudua, peue teungku tapeulihara, neupeugah bagah bacut. Mata uroe ka teubiet. Nyang keudua, peuliharalah baca Quran. Quran mak tabaca siuroe simalam han ék ban peunoh, beunalah siayat. Leuhô saboh ayat, sampoe 'an limong boh watée seumayang na tabaca kalam Allah. Artinya limong boh ayat na tapeulihara, nyan akan aman lam kubu hana siksa bak Allah. Hai teungku, kamoe nyang ka tuha kiban, teungku, mata hana lé trang, su hana lé béreh. Hana leumah lé Quran, peue keuh na jalan keuluar kamoe untuk baca nyang laén? Na, bila tatem, toh, bacalah Fatihah. Sigoe tabaca Fatihah hai mak meunyoe paih, saban ka lheueh tatamat Quran ban 30 juh. 30 juh asoe Quran na lam Fatihah. Hai teungku, Fatihah panyang, han teumeung baca, leubeh-leubeh kamoe inong. Woe i glé, jak u leuheun, woe i leuheun, jak u blang, woe i blang, woe u rumoh, trok rumoh tagon bu, rhah pingan, teungoh-teungoh rhah pingan, ka imoe aneuk miet ka grah hai. Teungoh-teungoh grah aneuk miet, ka grah yah aneuk miet. Di kamoe sibok han teumeung baca teungku. Peue keuh na jalan nyang laén bagi kamoe? Na, toh. Bismillahirrahmanirrahim. Bacalah bismillah. Meunyoe roh tabaca bismillah hai teungku, saban ka lheueh tatamat Quran ban 30 juh. 30 juh asoe Quran na lam Fatihah. Fatihah iwoe lom bak bismillah. Maka ureuëng baca bismillah, ureuëng baca Fatihah, ureuëng baca Quran, aman lam kubu hana siksa bak Allah. Leubeh-leubeh mak meunyoe jeuet na hafai. Nyan cukup rayeuk pahala. Tapi óh ka na hafai Quran bék tuwoe. Nyan peunteng. Pernah mak sidroe ureuëng geulakée droe geudong imum, ka jeuet geuhafai Quran lé sikrak. Geulakée teudong imum, tabi sigoe kudong imum, bék tabi laju beudong teuk. Allahu Akbar. Lheueh geubaca Fatihah, geubaca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum. Lakum. Ka tuwoe bak lakum. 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 Ditegur lé ureuëng bak likot, dipeuingat. Dinukum. Lakum dinukum waladdallin. Di ureuëng bak likot, amin teuka sapo teuk. Amin. Geupaleng u likot, keupeue neukheun amin ka dua kali? Geujaweueb, ka waladdallin lom, peue hana amin. Nyang muda-muda na hafai Quran. Hana si diharap mak, 30 juh Quran dihafai. Tanyoe jeuet dapat, tapi bék tuwoe. Meunyoe tuwoe ka dosa dia. Hati-hatilah. Ka han tatem hafai beuna tabacalah meusiayat. Nyoe meunyoe hantom tabaca Quran hai mak hai ayah. Quran teungoh malam, teungoh sunyi. Nyoe Quran teuhah. Watée ka sunyi dimeungadu bak Allah, "Ya Allah, neubi ureuëng po rumoh nyoe beubagaih maté." Quran, pakon lagée nyan tameudoa keu hamba lôn, "Ya Allah, seulama ibloe lôn hantom dibaca, seulama dibloe lôn hantom dibeuet, han neubi bagaih maté, ya Allah, neubi beupang-po udeb, burueng rayeuk jih, bék mudah raseuki." Nyan doa Quran teungoh malam mak. Maka jih ka han ék le that tabaca, sigoe minggu sigoe malam Jumat, bacalah Yasin, supaya Quran bék dimeudoa keu geutanyoe. Hadirin yang berbahagia, lôn lakée bak mak dan bak ayah, han ék le tabeuet. Beunalah, sigoe minggu sigoe lagée haba tapeugah meunoe, Yasin tabaca supaya mangat aman teulam ku. Itu yang kedua. Yang ketiga, teungku peugah beubagaih bacut. Yang ketiga, peuliharalah baca zikir. Zikir hana meucéh le mak, lhée-lhée goe mantong ka jeuet lé seumayang luhô. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Meudoa bacut, meuseulaweuet sigoe, jak cok tirom yue lagée biasa, hana masalah. Asa sigoe, Maghrib sigoe, sampai an suboh. Jumlah na tameurateb siuroe seumalam, na sabe-sabe walaupun lhèe goe. Insya Allah, amanlah lam kubu, hana azeub. Nyang keupeuet, peue Teungku tapeulihara? Peuliharalah sadakah. Seudeukah peulihara, mak. Seudeukah meunoe cara tapeulihara, mak. Ban beungoh uroe, mak, lewat aneuk yatim bak jalan. Tahôi aneuk yatim nyan. Leubeh-leubeh aneuk yatim jameun nyoe, mak, udeb menderita tiep saat, tiep kutika. Kadang-kadang, mak, meugang ikeue péng hana dimeuneuk bloe eungkôt sie. Dikalon keu ateueh gob dipajoh eungkôt sie mangat-mangat di rumoh, dipandang ateueh droe pakaian nyang hana. Kadang-kadang uroe raya ikeue dikalon aneuk gob ramé-ramé serta mainan saboh sapo bak jaroe aneuk yatim nyoe meubrab-brab brôk ie mata aneuk nyoe. Ikalon ateueh droe bajèe ka abéh bukah, trok bak silop dikalon ka siblah sapu. Lheueh siblah sapu silop ka meuikat lom deungon taloe. Bèk sampai-sampai tujoh ie mata aneuk yatim, bilah ubé-bé mudah, ubé ék nyang tabi. Saboh titép rot ie mata aneuk yatim, hai mak, beuneuteupeu lé droeneuh, bala geupeutreun lé Allah, su'um sabe-sabe ujeuen talakèe han tom itôh. Na ie mata aneuk yatim lam donya hana tatupat rot sititép, bantulah ubé ala kadar tabantu. Makna peulihara seudeukah meunoe, mak. Lewat aneuk yatim bak jalan, mak. Tahôi nyak, neuk, keunoe tajak lah, neuk. Ho neuk jak, neuk? Lom jak sikula, buah, miwa. Oh, gèt that-that nyak, neuk, nyoe pat seudeukah keu gata 1000, neuk, tabloe ie aqua bak jalan, neuk, beuh. Gèt, abuah. Alhamdulillah, ubé raya pahala bak Allah. Singoh beungoh meunan cit, sabe-sabe na 500. Tiep beungoh geumeukat, geupeulareh ngon seudeukah cit. Alhamdulillah, bahagia. Kubu geutanyoe mak singoh. Yoh gohlom tameuneuk leueb lam tanoh. Kubu teuh meudoa bak Allah, jimeungadu, "Ya Allah, bila maté hamba nyan, neubi ya Allah, hareuem tuboh tanoh nyoe, ceupet hamba nyan singoh, kareuna hamba nyoe peulihara seudeukah walaupun 500 tiep beungoh." Ka mak, leubeh-leubeh aneuk yatim keunong tsunami, bantulah ubé-bé mudah. Aneuk yatim keunong tsunami, mak hana lé, ayah hana lé, tiep saat, tiep kutika menderita. Teuma jameun nyoe hai Teungku ramé ureueng bantu aneuk yatim. Tapi geupandang ureueng laén. Meunyoe ma aneuk yatim mantong tari bantu. Berarti kalau that lagak mak tahu, payah tabantu. Di ma aneuk yatim pih saboh modern ulèe teuhah, aneuk luweue paneuk rayeuk geujak-jak bak jalan geutingkue aneuk geupeugah bak gob, bak gob geupeugah. "Ah, bang," trok bak ureueng muka aneuk meulieng geupeugah. "Bang, Bang Jack, aneuk yatim nyoe." Itanyong lagak aneuk yatim peue ho yah? Hana lé yah jih, kamoe watèe nyan tinggai di Ulèe Lheue Banda Aceh. Watèe teuka geumpa kamoe teubiet sama-sama u luwa. Tiba-tiba i likot nyan meuteuka ateueh ié cukôp raya. Ayah jih kamoe plueng-plueng sama-sama, ayah jih teumbon bacut hai geuplueng, kai ramah lé ié ka keumah. Tinggai lôn sidroe ngon aneuk nyoe. Ho nyang lôn jak aneuk nyoe dimoe sabe bajèe hana péng tan. Neubi ubé-bé mudah. Ureueng watèe tapeugah bandum sayang. Oma sayang, hana rasa péng 50 ribèe sapo isut langkeh dipeureugang lam jaroe aneuk yatim. Sambilai peureugang péng digusok ulèe aneuk yatim. Nyang gura meunoe Teungku, sambilan gusok ulèe aneuk yatim nyan mata ureueng jok péng bak muka ma aneuk yatim. Pakon ma mantong tari. Tapi meunyoe ma aneuk yatim hi moto Chevrolet. Aneuk hi moto geureubak, nyan hana soe bantu. Meunyoe nyoe keudroe, bèk tapandang bulèe, bèk tapandang wajah. Ubé-bé mudah. Beubeutôi-beutôi ikhlas karena Allah, supaya aman lam kubu singoh watèe tawoe bak Allah. Hadirin, itu yang keempat, peliharalah sedekah. Yang keulimong, saboh teuk sagai. Duduek lé mantong. Yang terakhir, peue Teungku? Peliharalah salat jamaah. Seumayang jamaah mak siuroe seumalam limong boh. Hai Teungku limong, beuna lhèe. Lhèe han sanggob Teungku sabe kamoe sibok. Beunalah saboh Maghrib, supaya Allah beuna geukira geutanyoe seumayang jamaah walaupun siwatèe. Tapi meunoe mak cara taseumayang jamaah Teungku. Nyan nyang dong-dong i likot imum harus mengetahui. Artinya peue Teungku? Beumuphom. Nyan nyang dong-dong i likot imum mak Teungku rayeuk that tanggong jaweueb. Óh na tingkat Teungku rayeuk tanggong jaweueb, bila imum salah, sanggob geutegur. Bila imum bateue seumayang, sanggob geugantoe. Maka geutanyoe wajéb ya beuet, beutateupeue kiban beurgeurak imum, nyoe peue geupeubuet, nyoe peue sunat geubaca, beutateupeue geutanyoe makmum, barô geukira seumayang jamaah. Ata cara tegur imum Teungku dua cara. Peurtama Teungku kheun subhanallah, keudua cukéh. Pi beumumpan cukéh bèk geulakèe trom lé Teungku Imum. Ka deungoe peupah keunoe cara. Allahu Akbar. Ureuëng rot likot, cit ka siap ureuëng dong ka muphom. Imum geubaca laju Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Ka tuwoe Ar-Rahman imum. Nyang likot ka siap. Ka tuwoe imum. Peutuwoe, peutuwoe. Tuwoe. Ureuëng rot likot geukheun subhanallah atau geupeuingat barangkapeue jeuet. Geupeuingat. Subhanallah. Teuingat imum, nyan ka itugur. Pat salah, bah. Oh, Ar-Rahman, tuwoe lôn baca meunoe. Geuulang balek imum. Supaya sah Fatihah, sah seumayang. Itu yang pertama cara tugur imum, kheun subhanallah atau peuingat Ar-Rahman. Ka muphom? Yang kedua, cukéh. Ha, meunoe cara cukéh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Nah, ticak saboh ateueh. Itoh teuh ék ticak ateueh paih, ateueh imum rhot, ateueh bahu. Ureuëng rot likot deuh kalon ék ticak. Ka paléh ék ticak ateueh imum. Nyan imum ka bateue seumayang, payah tatugur nyan. Nyan ureuëng dong rot likot bék kheun subhanallah. Ka rukon salah. Pakriban cit, jak bacut-bacut nyan ureuëng dong rot likot. Sab geulangkah saboh langkah geudong. Jak lé lom, sab geudong lé lom. Trok bak binéh imum cukéh. Imum ka muphom, ka icukéh. Peucukéh mita paké nyoe, peucukéh. Teuingat imum hantom ka icukéh. Teungoh geupike-pike paké icukéh beurangkat hantom. Teuingat, oh, mungken na najis ateueh rhueng lôn, na ék ticak mungken. Ka muphom imum, ka geuteupeue droe ka bateue, geuwéh laju imum, dong ureuëng cukéh. Baru sah seumayang jamaah. Tapi Teungku lôn tuan harab, bék sagai-sagai cukéh imum mintang nyoe. Nyoe roh intang nyoe cukéh habéh muka. Atai tanyoe galak culok intang nyan saban tajak. Hana tangieng-ngieng, plup taculok, teukeujot imum, gom geupeu. Bam, bak muka saboh ri reubah gob lam likot. Bék cukéh intang pruet, bak bahu cukéh. Nyan imum ka muphom dong ureuëng cukéh. Nyan dua peukara cara tugur imum. Tapi, meunyoe ureuëng dong rot likot imum iéleumé hana muphom han, kadang meunyoe imum roh silap atau tuwoe atau bateue seumayang deungon sabab najis atau ija beukah, kadang roh tateubiet u desa gob, meugrek gampông gob, kadang lé likot imum hana muphom cara tugur, geulakée trom dong likot imum. Neupatéh mak, neungieng. Nyoe geulakée trom. Allahu Akbar. Keubeutulan rot likot, cit hana muphom sagai ka geudong laju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Na paé saboh ateueh. Ipaé cit ka ipeupah punggong ateueh imum. Aléh sengaja ipaé. Cit ateueh imum itu saboh tumpôk, pah ateueh bahu ureuëng geuh. Ka bateue seumayang imum keunong ék paé. Deuh geukalon lé ureuëng hana muphom rot likot. Udu bena ék paé. Nyan imum ka bateue seumayang kiban cara bah nyoe. Peutatugur kiban cara tugur. Ka bimbang até kiban cara tugur hana meu'oh. Peue geuyue kheun subhanallah, peue kon lé. Alah kukheun yue kudeh meuri meunyoe kon deuh. Subhanallah. Imum teungoh mangat geubaca Fatihah teukeujot geuh. Ya muap syok keu geuh rot likot. Nyoe pat salah nyoe, Ar-Rahman na, Maliki na, Iya na, peue cit tugur rot likot. Teuingat imum pakai tugur. Alah, kuci ulang balek, kadang nyoe salah. Kuci tugur lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Itugur lom lé rot likot sabab hana geuwéh. Hana geuwéh goe peue, han deuh deungoe peue. Kucitre tiga tu. Subhan Allah. Teuingat lé imum, oh, nyoe ka kon ka dua goe. Nyoe ka pasti mita paké. Ban dua goe kulang, ban dua goe itugur. Palak imum, hai salah hana meupalak geuh. Meugeutarék deuh lagée ureuëng beuet kari. Bismillahirrahmanirrahim. Ureuëng likot teuingat geulom, maken geutran nyang geuwée. Subhanallah. Teuingat imum nyoe ka gura, trok bismillah itugur. Teuingat imum bukon salah bismillah. Teungoh pike-pike teuingat geucit. Oh, a'udzu mantong tinggai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ureuëng likot teutap ada set. Subhanallah. Untông Teungku Imum saba, han beungéh ka padum goe tatugur. Meunyoe roh imum bingkeng mak, kon salah imum tatugur, sambilan geubaca a'udzu geubalek yum ka geuh. Ya pap leumo keudeh lé. Subhanallah, subhanallah, ka bunoe aka. Geulakée teunak teuh bila hana meupat salah tatugur. Maka cara tugur imum dua perkara, pertama cukée, kedua kheun subhanallah atau tapeuingat deungon babah. Hadirin yang berbahagia, maka nyang dang-dang likot imum harus mengetahui apa yang dikerjakan oleh imam. Nyoe teungoh geurukuk. Oh, imum ka bateue seumayang ka muphom, dong laju ureuëng-ureuëng nyang muphom rot likot supaya sah jamaah. Maka ureuëng peulahara jamaah deungon iéleumé, amanlah lam kubu hana siksa. Tok limong peukara nyan mak neupeulahara seulama udeb. Peurtama peulahara seumayang lam seumayang. Keudua mak peulahara baca Quran. Keulhée peulahara zikir. Keupeuet peulahara seudeukah. Keulimong peulaharalah seumayang jamaah supaya aman di lam kubu. Bila lam kubu ka aman, itulah yang dikatakan hakikat uroe raya. Ho ka neumak. Bak watée geutanyoe ka geubangket lam kubu. Bak watée nyan hai mak meutuwah, geupeurintah dilée bak malaikat Israfil untuk geuyue lheueh donya nyoe, geutiyueb sangkakala. Hai malaikat lôn Israfil, tiyueblah sangkakala. Hai mak, hai teungku, tiyueb phon sangkakala. Nyan mata uroe yôh teubiet siblah timu mak, lhée uroe lhée malam gadôh. Hai teungku, hai jak, dijak keulileng mata uroe nyan mak pintoe taubat. Hana soe teupeue mata uroe nyan gadôh, keucuali lhée droe ureuëng, meunyoe na ureuëng nyan teungoh akhé zameun. Peurtama ureuëng seumayang, keudua ureuëng meuzikir, keulhée ureuëng tawakal. Geuteupeue mata uroe hai jak. Bagi ureuëng nyang zalém akhé zameun, nyang maksiet, geupike mata uroe gurhana, padahai donya geumeuneuk reuloh lé Allah, nyan tiyueb phon. Tiyueb keudua mak, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Apabila bumi digoncangkan akan sebagai goncang yang sangat, gempa hai teungku hai mak, 40 uroe gempa raya. Gara-gara gempa raya nyan mak, langét meukupeng-kupeng rot u bumoe, bumoe pak luyak, gunong beureutôh, air laut tumpah ke darat. Nyan tiyueb keudua. Ubé na lat batat kayée batée lam donya ka abéh maté, ka abéh fana. Bumoe reuloh geugantoe laén lé Allah, bumoe nyoe singoh bumoe pirak nyang geuboh nan blang padang mahsyar. Tiyueb keudua nyan. Tiyueb keulhée hai teungku, nyan keuh barô geubangket teuh lam kubu. Watée geubangket mak, meunoe geubangket, meupangrôp-pangrôp teuh. Trup, ka duduek bak kubu. Cok, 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 ka duduek maséng-maséng sidroe-droe bak kubu. Ubé na ureuëng bak kubu teungku mandum mata ngieng u langét. Pakon teungku, cahya mata uroe blang padang mahsyar singoh hai mak. Utak teuh ju lagée geutanyoe tagun ié lam rumoh, mendidih utak roh asoe muka jikeutang korak. Bak watée nyan mak, su'um that that, hana pat tameulindong. Keumudian mak, ureuëng watée geubangket blang padang mahsyar. Hana deungoe lé nyoe? Ucit teungab that ka bunoe ka peugah haba. Buka mak. Ureuëng watée geubangket blang padang mahsyar mak, agam ngon inong tulhon, hana bajée meusidroe. Teungku malée teuh uroe dudoe hana bajée, hana lé malée mak. Peue keuh hana malée teungku? Agam ngon inong watée geubangket mandum mata ngieng u langét, hana soe ngieng ateueh keumaluan, maka gadôh malée. Adak seungkira kon mata u langét, nyan barô malée teuh ka leumah, bahkan peugah-peugah, "Oi, ka leumah, oi." Na nyang tôb rakeuh, na nyang tôb likot karena malée. Tapi bak watée nyan hana malée pakon, karena mata nyoe langét mandum. Siuroe dua uroe, sibuleuen dua buleuen taduek, sithon dua thon, sampai an puluhan ribu tahun taduek bak kubu. Hana pat tameulindong. Bak watée nyan hai teungku hai mak, han ék lé taduek. Pakon han ék taduek? Karena suwom that. Rupanya kubu rot noe ngon kubu rot deh mak berkomunikasi. Meutanyong-tanyong, meupeugah-peugah. Kiban tatanyong, meunyoe na ngon di sampéng. Bang, peue jeuet tilak that, tanyoe ka treb that ka taduek hantom peureunah tarasa mangat. Sabe-sabe tutong. Ka han geutimang keudeh ka dosa, ka keu dosa lam neuraka, ka keu lam neuraka. Geupike mangat ideh. Iseuôt lé ureueng sampéng. Kiban iseuôt bingkeng. Pakon bingkeng mak, lam su'um tateumanyong, pat ureueng hana bingkeng. Ureueng teumanyong. Ijaweueb, "Peue keuneuk bak kèe ayah keuh?" Hai lé ka duek lé bak thon keudeh. Gabuek that duek bak kubu. Ka eu gob na gabuek dum na ureueng hana pèt-pèt lagèe kah goh. Kah kon garu. Lôn tajaweueb lom, "Eh, kah si ka bungéh." Ka bungéh lam su'um keu teumanyong. Hana muphom kah, tampa keu droe. Lakèe tampa teuh, pakon gabuek sidroe hana mupeucah. Ikheun lé ngon sampéng lom, ka duek ju keudeh, hai, that teuk, that teuk ka geuhôi lé Allah. Hai lé taduek that that lah. Nyang ka duek that teuk. Ka teungoh taduek-duek nyan tapreh. Dih deungoe panggilan Allah, hai mak meutuwah, ayah mubahgia. Kiban geuhôi lé Allah, "Wahai hamba-Ku, kumpulkan kalian pada hari ini." Nyang keunan baru tabeudôh sama-sama tajak hai mak blang padang mahsyar, ateueh pirak ju watée tajak, 50 ribée thon peurjalanan. Watée tajak nyan hai mak, tapak gaki teuduroh, pha teuputôh-putôh, pruet teumeuruwah, dada teubuka, trok bak utak teuh meuleh-leh. Kareuna su'um that, mubalek lé lam pirak, jeuet lé lom, beurangkat jak lé lom. Teungoh tajak-jak nyan hai mak meutuwah, deuh deungoe rot likot, su kaméng plueng, leumo plueng, unta plueng, ramé that rot likot, lheueh pané dum lam padang mahsyar, tanyoe teungoh tajak, hana tangieng-ngieng. Deuh deungoe rot likot. Nyoe mantong jiôh. Maken treb, maken toe, mak. Ureueng bak watée nyan mandum ngieng u likot. Hai jai that kaméng leumo goe inoe pané leumo dum. Bak watée nyan, unta kaméng leumo geupiôh lé Allah, "Hai, hai, hai, keundaraan, tajeumpot hamba Lôn bak uroe nyoe blang padang mahsyar." Bak watée nyan piôh. Hai peuneukhem kaméng plueng. Sapeue nyoe tabu. Ka keuh bak watée nyan ipiôh kaméng mak, ipiôh leumo. Ikheun lé binatang nyan bak ureueng jak lam pirak, "Wahai syedara lôn, taék lé gata bak uroe nyoe ateueh rhueng lôn. Rhoh tatanyong soe teuma gata nyoe." Ijaweueb lé kaméng leumo, "Nyoe keuh lôn beurôh jih, nyang neukoh takue lôn, neukeureubeuen lôn, nyang neuhakikah lôn, neukoh takue lôn, neucok asoe lôn neubagi keupada fakir dan miskin. Bak uroe nyoe geugantoe tuboh lôn lé Allah sibagoe keundaraan gata. Ék bandum ateueh rhueng lôn sama-sama. Ék saboh sapo mak. Nyang leumo ateueh leumo, nyang sie unta ateueh unta, kaméng ateueh kaméng, nyang jak ngon gaki, ya Allah, subhanallah. Angoh geulée sapeue tan na hai mak, geubeurangkat geujak cit ngon tapak. Nyang na keundaraan saboh sapo seunang geumbira. Paplueng meuteuga-teuga paplueng asai ka na keundaraan mak. Haba lagée donya jih, asai ka na keundaraan ka meuteuga-teuga paplueng bak jalan. Ka lé uyueb tutoe. Watée tapeuriksa ka gadôh lé punggong siblah. Meunan cit asai ka na keundaraan galak that kareuna seunang. Cok sapo-sapo peuplueng mak. Nyoe meuteumé piôh hék lôn that. Mam, meuteumé piôh hék. Maken treb maken jiôh. Nyoe kayôh, kau busu. Trok keudeh geupiôh lé Allah, hai keundaraan, hai hamba Lôn piôh. Kai piôh. Ureueng pih ka mubaréh 12 boh saf lam padang mahsyar. Watée takalon ureueng lam padang mahsyar mak lam peurusaf nyan, takalon gaki manusia, badan manusia, trok bak ulée ka ulée rimueng. Takalon sagoe jih, gaki manusia, badan manusia, trok bak ulée, ulée asée dan bui. Takalon sagoe jih, gaki manusia, badan manusia, trok bak ulée, ulée monyet, ulée sibin. Subhanallah, balasan Allah blang padang mahsyar meunurot amai geuh donya. Hadirin nyang berbahagia, bak watée ka tadong blang padang mahsyar 12 boh saf, Bak watée nyan geuhôi lé Allah deungon panggilan nyang sangat gét. Keusoe geuhôi mak, tok keu ureuëng nyang peulihara limong peukara nyan. Ureuëng-ureuëng nyang hana dosa, nyang hana siksa sapeue, nyan deungon panggilan nyang gét geuhôi lé Allah. Kiban geuhôi mak. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Wahai hamba lôn nyang meuiman, wahai hamba lôn nyang seujahteura daripada dosa, tamong lé gata bak uroe nyoe akan syeuruga lôn hana lé lôn timang. Hana lé geutimang. Geucok mak, geupeuék jeumbatan tutue, lép lagée kilat nyang meunyambar, ka lewat saboh keulompok lam syeuruga. Keulompok keudua hai Teungku geuhôi uroe dudoe deungon panggilan nyang sangat meungerikan. Watée tadeungoe teuh hai mak, duroh asoe muka teuh, keusoe geuhôi nyang hana ibadat bak buleuen suci Ramadhan, nyang tinggai seumayang, ureuëng maksiet, nyang peubuet zina, nyang meu'en judi. Kiban geuhôi lé Allah. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Wahai keulompok nyang durhaka, para pembuat dosa, para penzina, para orang yang meninggalkan salat, semua kalian hari ini misah, minggir. Kalian akan dimasukkan ke dalam api neraka Jahanam. Nyan panggilan nyang hana gét keu ureuëng maksiet. Hana geutimang hai Teungku. Pakon? Kareuna le that dosa. Hana mai meubacut, geucok bak binéh neuraka geupeuduek ilée, gohlom geutiek lam apui. Nyang geutimang uroe dudoe hai mak, tok sidroe ureuëng dua boh amai. Amai na, dosa na. Geuhôi di sidroe-droe. Watée geuhôi uroe dudoe meunoe hai Teungku. Geucok surat nan deuh. Bagah geuhôi lagée nan Nabi, lagée nan Quran, bagah geuhôi. Muhammad, Ismail, Fatimah, Aisyah, Ramlah. Bagah bacut, jak sidroe-droe. Trok keunong lakée amai, teuh amai nyang gét, geupeuduek droeneuh. Amai brok, geupeuduek rawi. Keubeutulan singée wie teuh, kareuna le dosa. Teumakot, iya, pakon. Wie ka singée. Roh tameungadu bak Nabi, "Ya Rasul," Nabi sampéng. "Ya Rasul, neutulông lôn bak uroe nyoe." Geutanyong lé Nabi, "Pakon?" "Ka singét lôn." Geutanyong lé Nabi, "Brat singét?" "Hana that brat, ka trok u yup." "Neutulông ya Rasul." Geukheun lé Nabi, "Gét, gét Umar, cit lôn tulông gata, cit lôn bi syafaat keu gata. Tapi saboh syarat." "Peue syarat ya Rasul?" "Na tom peureunah meuseulaweuet keu lôn lam donya?" Meunyoe na tameuseulaweuet mak, roh tajaweueb, "Na ya Rasul." "Pajan?" "Watée kujak cok-cok tirom." "Kiban tameuseulaweuet cit kheun sigoe meuneuk bi syafaat keu gata uroe nyoe." Roh takheun mak, kiban takheun, meunoe takheun. Beuneukheun laju mak sira neuduek, hanjeuet neukheun. Neudeungoe lôn kheun. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jaru indallah, innal musii'ina qad ja'u lizambi yastaghfirunallah. Nah, ya Rasulullah, teunang geukheun lé Nabi, geutarek seureuban Nabi hai mak. Seureuban Nabi ngon Gunong Uhud uroe dudoe geuhon seureuban meunan hikmah bak watée nyan. Geupeuduek lah rot uneuen, geuhon uneuen, baru seunang geumbira, meurasa seunang kareuna bantuan bak Nabi. Ho ka neumak, geubantu lé Nabi uroe dudoe, ék seunang. Jangankan uroe dudoe, i donya meunyoe na bantuan seunang mak. Meusti roh geupeugah pengumuman lé Pak Geuchik. Pengumuman kamoe bi thée keupada masyarakat agam dan inong, harab teubiet siat bak meunasah, kareuna bak meunasah na bantuan breueh free. Peunoh ureuëng teubiet pakon na bantuan, apalagi uroe dudoe that leupah meukarat Rasulullah nyang tulông lewat sidroe. Nyang hana geubantu, hana teutu'oh peugah hai mak uroe dudoe. Ka mak meutuwah ayah mubahgia, barô ék tutue neuraka jahanam. 1000 thon taék. 1000 thon tajak teupat, 1000 thon tatheun, 3000 thon peurjalanan ateueh jeumbatan neuraka jahanam. Meunyoe lewat bak jeumbatan neuraka jahanam, al-muslimuna yanfuzu fi siratil jahim. Ureuëng-ureuëng mukmin nyang lewat, lolos dalam peurjalanan sirat tutue neuraka jahanam. Itulah nyang dikatakan hakikat uroe raya. Meunyoe lewat bak tutue neuraka, ka geukheun uroe raya. Keumudian mak meutuwah watée taék nyan, 1000 thon taék, 1000 thon tatheun. Tutue neuraka meuayôn-ayôn mak han teudong. Soe tiek jak meunyoe tan amai. Brum ureuëng rhot lam apui putôh tapak gaki kareuna tutue tajam leubeh bak mata peudeueng. Meusipreuk ureuëng hai mak. Hai mak, Nyang geupeuduek bak binéh neuraka bunoe peuté nyang dosa tok, nyan hana meudan ék tutue, meudan lambong. Geuraheuet ngon sayeuep malaikat, bram geusipreuk, meusunoh ureuëng dum lam apui meuru, brum, bram, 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 brum, dum ureuëng lam apui neuraka mak. Troh lam neuraka. Siringan-ringan azeub sipupui that, tok dua boh sipatu geupeusok hai mak. Ngon sipatu mantong lam utak teutumbôh seu-uem. Nyan barô sipatu gohlom geupeusok bajée. Saboh watée tatinggai seumayang mak, maté han tateumeung kata. Lam neuraka singoh payah talangoe lam laôt timah ju meugudok-gudok. Seulama 40 thon lam laôt nyan payah talangoe. Subhanallah. Pajan geupeuteungoh Teungku? Barô geupeuteungoh geutanyoe mak uroe ludoe, bak bila geutanyoe dosa ka abéh. Nyang keujeuet ureuëng lam neuraka bila ka abéh dosa mak meutanyong-tanyong jeuet peugah-peugah. Kiban roh tatanyong lagée donya sagai meurumpok tanyong, "Hai, kudeungoe droe ka abéh dosa, goe ka han geuteungoh keudeh." Geujaweueb, "Bangai goe kah, pintoe hana teuhah, kiban geuteungoh kée, beumang goe." Kok bangai kah sabe? Hai keu kuyue teungoh, han keu kiban kudeungoh, hana pintoe teuhah, pintoe hana teuhah, ka teungoh kah lé. Kah padub uroe teuk man. Wah uroe teuk sagai. Oh, ka rab abéh jih. Nyoe. Roh tatanyong sipeula rawi, padub uroe teuk. Watôn teuk. Oh, keumah keuh. Watôn teuk, meudua uroe hai lé teuk. Rupanya ban ka abéh dosa droe Teungku payah jeuet gob lam apui. Bandum meunan teungoh ureuëng. Nyang keujeuet lam neuraka na bos, asai nyang le dosa jeuet keu bos ah. Jeuet keu bos deungon lam neuraka. Ureuëng nyang ka abéh dosa, hôi bandum, ié hôi lé bos nyoe. Jibos nyoe pih ka abéh, cit ka watée ka abéh. Kareuna pintoe hana teuhah meuneuk teungoh. Ihôi tu ureuëng, "Hôi, keunoe meusapat bandum." Itanyong, "Peue na khanduri, peue khanduri?" Ma keu lam neuraka. Keunoe kajak kaduek. Inoe kaduek. Keupeue tahôi Allah jak lakée teungoh, keupeue taduek lam neuraka dosa ka abéh. Nyoe cit na. Bagah teuk, duek sama-sama. Barô hei, hôi Allah, hai mak, hai Teungku. Geuhôi keu Allah ramé-ramé, "Allahu Akbar. Neutulông kamoe, ya Allah." Tadeungoe sagoe rot deh, mak. Lam neuraka blah deh. Kon Allah geuhôi. Nabi, ramé-ramé hôi Nabi. Muhammad, ya Rasulullah. Neutulông beubagah kamoe dalam apui nuraka, ngon apui cukôp raya hu neupeujeuet lé Allah kamoe lam apui apa sabe dalam siksa. Maulana, ya Rasulullah. Deuh deungoe lé Nabi lam syeuruga. Ya Allah, pat ureuëng hôi lôn? Geudeungoe lé, "Ya Allah, maken that maken ramé." Ka yakin Nabi na ureuëng lam apui, nyang keunan barô teuingat geuh. Nabi geusujud di hadapan Allah, geumeulakée, "Ya Allah, neubi idhin keu lôn jak peuteungoh umat lam apui." Allah geujaweueb, "Muhammad, bangkét, ka lôn bi idhin." Beudôh Nabi geuplueng. Trok pintoe neuraka geupah pintoe. Meunan geupah pintoe geukalon lé Nabi lam apui mak teukeujot teumakot, até geumeuyok-yok. Lhée macam apui. Iyup itam, bak teungoh ijo, i ateueh mirah. Hana geupeureumeun Nabi, langsong geutamong. Watée Nabi ka geuboh tapak gaki lam neuraka, apui beuna apui dimeusunoh-sunoh plueng. Ikheun bak apui laén, "Hoi, geuplueng, Muhammad ka itamong." Meusunoh-sunoh plueng. Kupeungeue tulôn mak apui kau tun seng. Iplueng apui. Geutamong Nabi geuseutôt. Geukalon sagoe nyoe, "Ya Allah, nyang toh umat lôn, ya Allah, hana lôn turi lagoe bandum itam." Rata teumpat geujak seutôt hana geuturi lé ka abéh itam. Bak watée nyan Nabi geumohon, "Ya Allah, meunyoe beutôi na umat lôn lam apui, ya Allah, neubi beukah, ya Allah, bak droe mangat lôn turi." Maka Allah geukirém beukah, yaitu beukah sujud lam seumayang. Kadang udeb lam donya, hai mak, hai teungku, tok lhée uroe seulama udeb na taseumayang, jeuet keu beukah sujud singoh lam neuraka jahanam, putéh bak droe teuh deuh kalon lé Nabi. Nyang ka beutôi ureuëng sujud lam donya. Barô geuhôi, "Ai bagah, bagah jak teungoh." Geupeuteungoh sidroe-droe. Nyang keujeuet mak, udeb lam donya sakana lhée uroe seumayang ka jeuet. Sakana keu beukah mantong teungoh. Beukah peureulée peugah, beukah nyan jeuet keu tanda teungoh bak Rasul. Watée geupeuteungoh teungku, nyan bak neuraka jahanam, pintoe malek saban riyah geudong, keupeue geudong inan geucap stempel. Asai ka teubiet, "Oi, dong ilée, stempel thon." Tap geucap. Peue meutuléh bak stempel nyan, "Itqu minan nar." Orang yang dibebaskan daripada api neraka. Ka lewat. Oh, dong ilée. Tap geupeuduek lom. Oh, beurangkat. Na nyang ka lewat. Oi, kana stempel. Oh, gohlom balek. Jak keunan mak. Trok keunan dong, thon dawa. Tap. Ha, ka beurangkat. Awai that wéh meustempel gohlom na. Ka barô na abéh mandum geuteubiet, abéh stempel badoe, jak manoe lam kulam hayah. Barô gleh putéh lagak, ka muda. Barolah jak tamong lam syeuruga. Nyan watée tajak nyan, nyan awak lam syeuruga, aneuk mata ingieng deungoe mak. Teungoh tajak ramé-ramé, ikheun lah awak lam syeuruga, sampai syeuruga. Oh, awak meustempel mandum. Itanyong deungon stempel kiban, stempel neuraka. Oh, kan stempel camat, pandai camat lam neuraka. Stempel neuraka. Di awak lam neuraka meuri jih, meuri até, meuri peugah lé gob. Ikheun bèk lé gajah, abéh peugah. Kadang lah saat. Teungoh tadong nyan dikheun lé awak syeuruga, "Oi, ban troh Teungku ah." Baru tajaweueb, "Beutôi Teungku, i kamoe teumasok kloter keuneulheueh." Teulat cok tiket baroe jih. Pat beureukat lam neuraka. Kah mangat lam syeuruga ka jeuet ié ka pajoh bubu iké abéh lubô geutot itu. Salah droe kah han tem puasa, han tem seumayang, han tem ibadat. Ai nyoe cit, peue nyoe cit nyoe, tamong yue dalam syeuruga. Han kujeuet, ka tamong yue keudeh hai. Han kujeuet, pakon? Stempel. Stempel gohlom gadôh. Oh, nyan yo keu tamong, tamong yue keudeh. Deuh galak lé Nabi pakon ureueng seunoh-seunoh han tamong. Mungkin penyebab stempel nyan, Nabi geumohon bak Allah, gadôhlah stempel, hadirin yang berbahagia, baru gadôh stempel tamong lam syeuruga Allah kekal selama-lamanya. Bak watée ka tamong lam syeuruga mak, "May yadkhulul jannah laqiyallaha ta'ala." Seseorang yang dikatakan hakikat uroe raya tamong syeuruga, bertemulah dengan Allah Subhanahu wa Taala. Itulah hakikat hari raya. Tok limong boh sagai hakikat hari raya. Pertama, hana dosa siuroe simalam. Yang kedua, seulamat iman watée geutarek nyawöng. Yang keulhèe, hana azab kubu. Yang keupeuet, leupah taék ateueh tutoe neuraka jahanam. Yang keulimong, tatamong syeuruga meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Tok limong boh sagai hakikat uroe raya yang berbahagia. Demikianlah mak yang dapat lôn tuan sampaikan bak beungoh nyoe. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, lôn tuan lakée meu'ah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi.